Pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna dos di mei. Un dia liber, pero un dia cu nos a dicidi cu nos ta pone un programa extra pa nos atende cu despues di dia di dia di Rincon, dia di Obrero, tin un evento na caminda cu sindicatonan a coordina cu ta djaweps sinku di mei caminda tin un manifestacion pacifico popular ta bay tuma lugar cu un meta pa mi en todo caso masha noble esta un meta cu nos no ke wordo discrimina como ciudadanonan den un pais cu tin mesun constitucion, mesun gobernacion, mesun hende cu ta representa nos, dus cu e derecho di igualdad, derecho fundamental di hende den un pais libre democratico ta bay marca e pauta pa cu e manifestacion. Un di e personanan cu semper den su trayectoria a lucha contra inhusticia, nos conoce den e lucha contra abuso policial, nos conoce den sindicalismo, nos conoce den diferente otro aspecto den su bida personal, den su Manera di anda ku hende ta keda kere ku hende ta igual, ta keda kere ku hustisia sosial ta e úniko manera ku por reina pas den un sosiedat, ta nos kolega amigu Roger Gijsbertha. Nos ta pidié pa e ta serka nos den programa awe pa e duna su opinion, duna su pensamentu riba e manifestacion cu ta bin, pero prome cu esey nos ta yam'e bon bini y bis'e con el a mira ayera, pasobra ayera tambe el a haci un acto cu tog a impresiona esnan presente ora cu tabata celebra Dia di Obrero den cura di Casa Sindical AVW. Roger, Gijsje, nos ta yama otro, bon bini. Bon tardi serka nos. Oke, danki pa e espasio. Bon tardi tur hende ku ta skucha. Si, pa mi ta un gran plaser ku ayera despues di diesnuebe aña mi a presenta na un prome mei aktividat sindikal pasobra historia demostrá ku mi a bou af den sierto sentido. Esei no signifiká ku mi a entregá e lucha. So e lema ku mi tin ta, ku mi ta usa, Hasta la victoria siempre, anto traicion al patria se paga con muerte. Esei ta mi ultimo condena, si. Pero Si no tin traicion al patria, no tin morto, si. Pero laga esei bin despues. Awor aki mi ta felicita tur e usibo ku ayera a organisa e evento di prome mei, si, ku mi por tin espacio riba peticion ku den cuadro di e chapi di lucha. Si ku diesun di novèmber 2021 Huskal i Gobièrnu di Boneiru den koordinashon pa sa riba mi méritonan sindikal den kuadro di 18 34 ku Martins i Katrina Yanga a liderá tratamentu edukativo i ku te awe 2022 nos ta un pueblo liberá. Anto den kuadro di esei, basá riba e echo ku ta den e esfera si sindikal, mi haña mi mérito, mi a invitá tambe e tempu ei tur lider sindikal, si, tur lider sindikal mi a invitá. Anto basá riba esei, Mirando e sinku di mei próksimo, sí, n'e altura aki, manera e mufnan ta, mi no por hasi otro komo símbolo, ayera mi a entregá e chapi lucha momentariamente pa bo krusa. 6, 5 di mei venidero den manifestacion popular pacifico anto como muestra di solidario cu e lucha anto pa un estimulo tambe pa duna forsa na Osibu y otronan cu ta kere den husticia social si derecho humano si Ku ta kere ku nos ta bringa pa no tin diferensiashon, osea di klase, oposishon, tur eseinan ei. Tur ku ta kere, e p'esei mi a entrega e chapi lucha ei i mi ta hopi kontento ku a akseptá esei komo simbolo pasobra den kuadro di sindikal, merito sindikal, skal ku Osibu a entrega mi esei. Anto e momento ei mi a sinti mi yamá ku mi tin ku hasi esei. Na otro banda. Tambe mi por keda sin bisa si ku mi tin un apresio tambe grandi pa Robert Sanchez, ku apesar ku e lema ta bisa diferensia si, diskushon no, den el tornan aki no tin espasio pa tur ku ta diferensiá si pa atendé diferensia. E úniko espasio ku a keda wor aki pa tur ku ta diferensiá si ta solidaridat, solidario. Anto esei Robert Sanchez a demostra y awe tardi nan tin un encuentro y otro aprecio p'e pasobra e no a buta como afro organisacion e mesun fecha e mesun ora el buta awe sinkor anto mi no mi ta conociendo esey mi tin un cara y por haci otro di awe tardi tambe como solidario haci un yamada pa dia sinku mei proximo. Sí. Tin algun pastor a papia pa mi, mi ta presente, ku hala mi atenshon. Pastor a papia básikamente riba tres kos. E di e ta biba na Antriol, misa e ta sali afó mira kas di sker. Sí. El a bisa solidario. El a bisa ku preis di fruta i berdura bira altísimo. Asta el a saka potrèt. Ta e ta bisa ayer ku nos scucha. Manda Hulanda pa su familianan nan spanta. Ta nifica ku si e fundeshi ta solido den kualke konstrukshon, por bo konstrui misa, kas, edifisio, sindikalismo, den kualke konstrukshon ku konstrui e fundeshi mester ta solido. Pasobra si un fundeshi ta solido, kamas i nunka bo por tin sker den e muraya di e kas te pa e kas basha abou. I men esei ta un mensahe. So hopi bia. Ke men fundeshi di Boneiru tambe mester ta fuerte pa di sker. Korekto. Si. Anto einan den segundo tanda mi ke bin riba e parti ei. Ku esei bo ke nos mester ban switch over riba e parti di sinku i mei, pero bo tin un pensamentu spesial dor di bisa bo ke usa un kanshon kaminda ku e artista ta papia ku su kreadó i bis'é dun'é forsa. E ora den kuadro di esei e ta korekto, e ora den kuadro di esei mesora e ora mi a sera e parti di Di sindikal. sindikal, pero Pa loke ta trata e dia di obrero. Sí, pero promé ku esei, ba mi sera e parti aki tambe, mi ke hasi un yamada awor aki na tur, tur, e a krea mi ta hasi di mi otro forma, pero fe awor aki mi ke hasi un yamada na tur pa ta presente na sinku i mei, manera pasífiko, anto mustra kara. Awor ku ta e momento ei pa nos mester mustra kara. Laga e diferensianan si un banda, despues di seis di mei por sigui atendé nan, pero awor ku mustra kara ta solidario. Anto ku esei ora ei mi ta kere e kanshon ku ta bin awor aki skucha ta un hòmber di patria. Papiando di fundeshi, patria. Patria ta nos tur. Nochi wèlde si mi hòrta bo òf bo hòrta mi, si mi a afektá abo. Bo famia ku ami, pero ora bo hòrta patria ta frena bo hòrta, anto ora e den e traishon, si, anto nos ta wak pa no tin traishon al patria, so ora hende di pueblo, anto ora e fundeshi Nunka ta fuerte. No, anto e ora di skucha tin behilia ta patria. Selfride ta patria. I tin otro nami ku ta kanta nan kanshon ku ta e mensahe di patria. Nan hopi mi papia zuiver di patria. Si, anto ora di skucha e son ku ta bini aki di Chibilia, plegaria, ta ku Dios e ta papia, si, anto skucha ta kiko e ta pidi Dios. Director. duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi. Yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente. Si mi sa bon ki lo nifica. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña coopera. Sino mañan ta mi mes ta mal para. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi por dispidi. Dios dunam un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp di envidia, sino mañan ta nos tur ta mal pará. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifica Mi tin cu tra, mi tin cu ba, mi tin cu siña coopera Si no mañan ta mi mes ta mal para Mi tin cu planta y sembra cos mi mes y resolve problema Mi tin cu baha mi nivel di bida, mi por dispidi. Dios, dunam un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin cu tra, mi tin cu ba, mi tin cu stop di envidia, sino mañan ta nos tur ta mal para. Esei tabata plegaria kaminda Chin ta pidi Dios duna e forsa, òf eigenlijk duna pidi patria pa duna e forsa. En todo caso, E konklushon ta, Si ta patria, el a papia ku su Dios, ku ta nos tur su Dios. Si, ami yama, mi nòmber ta Roger John Anthony Gisberta. Si. Amo di Milandio ke. No, esei ta apart. Esei ta. Esei ta serio. Ok. Si. Mi a di tres nòmber, Roger John Anthony. Si, lego mi fam. Ta tres nòmber, un persona. Ke mi a bota, mi a bisa Dios, Señor. Jehovah, Allah, Jah Rastafari in the name of God, pero ta un figura. Mescos bo ta nan ta bisa Lucifer, nan ta bisa diabel, demonio. Ta un figura. Un, si. E punto ta, ta e mensahe cu tin a worde a pidi su creator cu e ta yama Dios, ta basicamente ta tur e dolornan cu nos tin awor aki Den un forma, si, anto si bo scucha cos di bon nochi y tur otro ka scucha bon, ta saca afo na mi forsa y bida pa mi sigui traha, si, si, anto e ta sigui pidi pa bo no, pa bo ta independiente, sa kico significa trahando duro, si, baha nivel di bida, no dispidi, si, cu Dios ta papia, si, pasa ya e ta, anto. Den cual di esey, ta esey nos mester. Dicon? Pasobra e ta un proceso largo. Si, nos no no mir'é, ni ami ni abo. Te men di, hay un dia si, mi ta convenci cu nos ta bira un pueblo independiente. Proceso. Bo tin pregunta? No, korekto. No, nos ta sigui riba dje. E bèrdat ta un proseso kaminda ku bo ta bisa, pero hende mester bira konsiente. Bo a duna un ehèmpel masha masha klave ku mi ta apresiá, kaminda bo ta usa òf bo ta usa, chin ta usa e palabra. Mi tin ku sa baha mi nivel di bida. Stop di disidí. Nos ta den un situashon ora aki kaminda ku pandemia i guera ta ataká nos tur. Kaminda ku preis ta subi etsetera. Manera bo a bisa tambe ku pastor a bis'é, nos tambe por hasi algu. Si mi tabata kome tenderloin, mi tin ku bai. Korekto. Mi tin bai kome mihó. Korekto. Dus, e mensahe ku ku no ta pa otro hasié pa nos. Nos mes tin e promé responsabilidat pa hasié pa nos mes. Ta bèrdat? Korekto. Si, korekto, bo ta bon, korekto. Ok. Korekto, korekto. Si, si, ok. Bon, hopi hende ta kere ku nos mester laga Hulanda, ku ta bisa yuda nos den dje. Un ta esei ta e diskushon. No. E punto ta, compañero Willem, wak, si scucha e mensahenan bon, pa bo ta un pais independiente no, bo mester e unidad como patria. Ok, tur e gremionan den comunidad mester forma un union, respetando cada un su autonomia, pero pa un meta fiho, si? Anto, pa bo ta un pais Independiente no un ta capital sen ta siba un pais independiente. No. Ta trabou duro, pero sa si ki ta nifica trahando duro nos ta logra hopi riba nos pais a progresa. Si. Men di si tin trabou di januari pa december 24 ora shete bo ta un pueblo independiente, un ta capital. Anto un ta cuestion di bay ataca Hulanda, no. Si, tin mama cu ta horta nan yu, si, pero mi ta cuesta asina aki, e men un mama pa definicion no no por horta su yu. Den caso aki ta papia di Hulanda. Madre Patria. Como mama, si. De ora ei Boneiru, Kòrsou, Aruba. Tur seis isla, eh? Si, ta da yu. E daño ku e hulandesnan, e ora mi papia un kos, ta asina e ta. A hasi e daño ku nan a kometé na nos antepasadonan, si. De fakto awor aki nos no debe Hulanda mama nada. Tampoco Hulanda mama no debe nos miyones, no, biyones! Anto con nos por yega asina leu pa atende esey den un forma pacifico, ordena? Nos mester documenta pacificamente, e ta un proceso y lo yega aña un dia. Bon. Pero esey, bisando esey cu mi ta cien por ciento bo tras, un di e prome maneranan, un prome gesto mes cu Hulanda por haci ta, Ta trata nos igual. Netamente esei e no ta hasiendo, si, e no ta hasiendo, bo Anto, pero si nos mes aki na Boneiru i na Kòrsou ta mesun kos, Aruba mesun kos, Sint Maarten, nos ta dividí, hamas i nunka nos ta Yega asina leu pasobra e ora e division ku nos mes tin internamente ta hasi dificil pa aselerá e proseso a korto plaso. Wak bo no Chivelo? E chapi di lucha ku mi a haña no ta di Martins Katrina Yanga si diesocho 34. 20, 22, 188 aña despues, anto ainda nos no ta un pueblo liberá. Ke men di e ta un proseso largu, nos yu no no ta mir'é, ni ami, abo, no, ni otronan, ni nos yunan. Si bo ke bebe awa òf kòfi? Si mi ke bebe awa, kòfi, kua kuminda ta bon. Ah bon. Si, anto mi no ta mir'é pa e próksimo. Shen aña sigur. Pasobra dikon mi ta bisa asina? Si ta leu. Si, pasobra guarda bo no. Da shen 188 manera e kos ta pinta aki. E ta un proseso. Mi ta mira. Pero si hende realisá, si manera bo ta papia aki, si bo generashon, bo yu, mi yu, realisá kisas nos nos no mir'é nos mes, pero ku nan realisá e realidat ku bo ta presentá ei, nan no tin e forsa pa Acelerá e proceso ei? No laga un, mi ta contesta bo, no laga un gota mester bira un lagrima, sino nos ta leu fe cas. Sí. Anto ora un mucha no por hari mas, nos ta leu fe paraiso. Sí. Awor e cos ta bin, mes mes, si nos wowonan no ke mira e realidad, nos ta bira por nada. Anto ainan mi ke Como di nos ta bira? Si nos wowonan, si nos wowonan No ke mira e realidat, nos ta bebe por nada. E men di no laga un lagrima, no laga un gota, mester bira un lagrima, nos ta leu fe kas. No, ora un mucha no por hari mas, Nos ta leu for e paraiso. Si? Anto si nos wowonan no ke mira e realidat, nos ta biba por nada. Ta nifiká basá riba e definishon aktual, nos sigur nos siwela ami ku bo ku pelota i otronan na e edatnan aki lo no mir'é. Si? Pero a lo ménos nos a krea fundeshi si pa nos yu Nietu tuma nietu, e ta un proseso. Tu mester bisa nos wowonan, no mester kuminsá awor aki, anto asina e ora ei nos por aselerá e proseso. Si bo bisa aki dies, binti aña e ta bai no. No, mi ta komprende, mi ta komprende. Mi ta bai pa bo bisa ku ta aki dies aña ta logra, pero ta bai pa e proseso kuminsá awe. Sinku i mei por ta un komienso nobo? A sinku mei ta un komienso nobo. No lo ta, ta. E ta un proseso. Si, anto despues tambe di sinku mei tambe tur otro ku bin tambe ta un proseso. Pero semper mester tin bon informashon, bon motivashon, anto mester tin hende na tinu al kaso ku ta por defende pa lokual ta patria. Oke. Abo Ta wende bo a bisa diestres, diesnuebe aña bo a yega, pasobra mi ta bai ki rato riba e di dos parti, di dos i di tres, tres parti nos tin awe, pero mi ke bai un rato riba e parti kinan, diestres, diesnuebe aña bo ta presenta na mi mes. Activamente. Si, activamente. Pero bo ta tende tambe den den comunidad boso bo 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 redan ta sera. Ku aparentemente tiene ke bòltu henter e proseso ku nos ta bezig kuné aki pa hink'é den un bachi negativo. Bisa ku ta manipulashon polítiko, yo sa sindikato ke lanta partido. Komo mester realisá esei? Basá riba esei, si. Fei mi bisa un ta shen shen aki si ta shen shen plus mi oido ki men di diesun di november 2001 dia diesocho riba un djaweps november mi ta aki den anto mi a bisa si ta posibel ta para pa union sindical boniano ki men di ta konosí kaba un ke otro ei awor ki no ta relevante pasobra ta bai di mei Pero e ora ei mester unifiká, reunifiká, esei ta bini despues di seis i mei, ku defensa sí, desishon no. Anto basá riba esei, mi a tuma enkargo komo, mi ke bisa eks sindikalista, pasobra mi a aktivá sindikalmente den kuadro di e Chapi Lucha. Anto e ora mi a yama Seti Maarten riba un dja. Djaluna djamars 26 di aprel mi a papia ku ne rato kaba. Sí. El a bisa mi James a finis pafó pais i mi a splik'é un ke otro. Despues mi a a yama Gianna Bernabela, so dos tres bia e telefòn ta sona será. Mi a yama Robert Sanchez, mi a splik'é anto ku no ta e momento awor aki pa atendé diferensia sino solidario el a mustra kara. Bon, anto dos dia despues den un korant, de bon pretu den un korant lokal, le pone asina, lokal, un artíkulo full ku nos ke Boneiru bèk, ta ku un título ta bisa ku e manifestashon bla bla bla, polítika mi ke bai den, en todo kaso nan a ataká Osebu, klaro. Anto esei si pa mi ta inaseptabel. Dikon? Pasobra asi no se hasi, bon? Ke men di esei no solidario, bon? Anto, pero rato promé nos ke bini bek mes, di di sinku pa seis ta tin Aliano Valenciano den programa, Roy Begenboom, Susi Todé, largu den programa. Ku ta politico. Korekto. Bon. Ok, ta nan derecho bo Sí, sí, bo ta pero ora bo bo papia. Bo ta un kare ora bo. No, bo ta un kare. Bo papia kos e ori. Ok? Pero finalmente mi sa ku nan hasié Aliano Veneciano komo su partido. Nan tur a distansiá. Sí, ok. Pero Nos ke Boneiru bek no. Ora ku mi despues di e seis James bin mi ta papia kuné so un kar mi tin Lucha pa Hustisia anto nan mester kambia e nomber ei so e nomber ta kuadra bo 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 ke un kos ku nunka bo no tin bo por bisa nos ke Boneiru bek ku nunka nos no ta tin Boneiru bon nos nos ta kolonia nos ta un pueblo liberá bo mester papia di nos ke Boneiru liber liberá anto den union Ok. Anto e ora ei mi ta lega tei nan pasobra si No, loke mi lo mi kere puntra bo bo opinion ta abo komo ku ta mira atrobe di pafó bo ta sinti ku e sinki mei ki ta un manipulashon politiko los loke James ta pensa ku ta su derechi pensa mi no bo tambe tin derechi pensa otro pero pa hende no brua efo. Ta un kos ku ta toka henter pueblo. Mi no ta sinti den komunidat, pasobra komo komandante di M diesnuebe di mayo 2009, e ta establesé den Korte di Apelashon ku no ta un movementu terorista ni legal ku FARC, guerilla kolombiano. Esei ta establesé te den korte. Lokual ke ta. E ta un movimiento ku ta investigá ki ta biba den komunidat, datos atkerí, analisá i bota posishon. Ta nifiká ku ora mi bin papia un kos asina aki, ta un bèrdat ku mi a bisa loke ta biba den komunidat. Ke menen den komunidat esei no ta biba. Bon, den komunidat no ta biba ku esei ki mei ta un manifestashon polítiko. No, esei no ta biba, kla. Ta biba den komunidat ku pueblo ta sintié estranhero den su mes lugá, bo ta tene diskushon, nos tin, nos ta den e posishonnan ku nos tin, mi amigu Rudy Jacobs ta duna e ehèmpel, papia aki den ku su yu un pone trabou, ora el a bai ser ku un hulandes nan a bis'é bo no tin afinidat ku, e yu boneriano, bo no tin afinidat ku Boneiru, p'esei bo no ta ñe, esei si ta biba den pueblo ku boneriano ta sintié estranhero den su mes lugá? Esei ta korekto ta uno i los esei tambe ta biba un malkontento, un desapunto ku nan pero solamente e pueblo boliviano pa definishon no gusta manifestá pero a yega e momento awor ki si ku nan tin ku sali. Anto komo komandante di MGV 99 mi ta hasi un apelashon pa no tene miedu, pasifiko, e ta bon ordená ku polis kuerpo tur no tin ningun problema, yega mester yega. Esun dos di Shin Miguel. Ora bo ta deseá pa bo skucha. Pero ta bon bo splika, so nan ta bai tende òf bo ta hasié despues. Laat me say promé, e lokual awor ki no oudensia bo sa metende di Chin Villa Patria no ta estreando den nos mes pais bon anto e ta papia awor di promé esun promé di plegaria el a papia ku Dios el a pidi Dios toka Dios awor ki el a bai pidi su pueblo ku di Kòrsou pero e lokual ku Chin ta pidi pa su pueblo di Kòrsou e ta konta pa Boneiru pa Aruba pa Saba Station pa sigur esunnan den den Caribe Holandes den un forma e men di ora bo tende Curasoleño e ta konta pa Boneiru tambe bon. E pensa ora e Boneriano por ahí. Korekto. Please, director. Curasoleño, abri bo wowo awor. Curasoleño, realisa bo balor. Nan ke purba pinta bo di tristu color. Semper nan lo bisa bo cu abo no por. Curasoleño, duna bo isla amor. Curasoleño, bo cultura no tan inferior. Nan ke kita bo idioma, con orgullo y fe. Ta bo mes mester bringa, si bo no ke perde. Curasoleño, bo isla no tin laman, ya no tin playa, a bende tur mi ruman, kibra naturalesa, reemplase ku beton, bende tur patrimonio, mata Plaza Brion. Curasoleño, sea bon adverti, di un forma moderno, nan tin bo oprimi, nan tin bo na cadena, ta bo no ta mire, in a yega e momento pa bo ranca kibre, kita nan mascarada, wak e verdadero cara, anto lo bo ripara, anto lo bo ripara, cu den bo tera, den bo pais, strañero bo ta. Curasoleño, bo isla no tin laman, ya no tin playa, a bende tur mi. man, kibra naturalesa, reemplase ku beton, bende tur patrimonio, mata Plaza Brio. Kurasoleño, sea bon advertí, di un forma moderno, nan tin bo oprimí, nan tin bo na kadena, ta bo no ta mir'é. I a yega e momentu pa bo ranka kibr'é, kita nan maskarada, wak e berdadero kara, anto lo bo ripará, anto lo bo ripará, ku den bo tera, den bo pais, strañero bo ta. Esei ta strañero den bo mes pais kaminda bai ilustrá ken ta konta pa Kòrsou, chinga kant'é pa Kòrsou pasobra ta net den e temporada di kambio di status etsetera, pero ke ta konta pa unda ku bo ta ku si bo mes no ta doño di bo lugá. Korekto. Anto den e kaso aki e no ta konta pa yun pais ku ta independiente. No. Ta konta pa esnan kolonisá. Korekto. E Ukraina awor ku ta den guera. Korekto. Tambe ta mester ta sinti ku ta estranhero den su mes pais. Ora mi ta keda zuiver den Hulandes Karibense pasobra un Hulandes mester tin. Fe ora tin dos Hulandes, Europeo, Karibense ya kaba ta un diskriminashon. Korekto, ya ba, si. Ya kaba ta diskriminashon. Un Hulandes. Ya kaba si nan separá esei, si. Awor, wak manera riba. Chimba Ilha esun di dos ku nos kaba tene ei, si. Nan ta bisa ku nos mes no por. E koe ratu kaba. Nan hinka den. Nan hinka den komunidat. Onde a bende tur playa nan tur kos. Awor e ta bisa Plaza riba Plaza Brion, esei na Kòrsou, pero si bo kende Boneiru, Sabadeco, Belém, nos kosta awanan, laman. Ke menen di tur e mensahe ku Chin ta kanta pa pueblo di Kòrsou e ta konta pa Boneiru tambe i tur e otro islanan, e seis islanan. Ku ta kolonia, ku ta ex kolonia di si. Si, ex kolonia no. Ta kolonia. Ta kolonia. Si. No, si bo ta pura independiente. Si. E ta pura e ta serio. Anto, e ta profundo, mi ta bolbe hasi, ta hopi inhustisia tin. Na mi duna un ehempel di inhustisia. Mi konosé e guy so, mi ta lesa ku nan hopi si. Bon, el a pidi permit pa lanta un kafe den playa nai pa bende marihuana. Si? Ok. Den kòrda mi mi konosé, el a bai hoge beroep el a pèrdè. Awor mi ta bin komo prueba. Esaki, esaki nos ta yama smoking. Si? Anto esaki nos ta yama. Si, esaki nos ta yama shek. Mi ta tapa e nomber pa mi tene pit di piloto, pero esaki ta shek. Anto e flui. E men di tur dos ta wòrdu bendé legalmente, tantu esaki ku e smoking. Bon, awor ora bo kumpra esnan ku ta tuma shek, ora nan kumpra un pak di shek, nan ta haña e flui huntu ku e shek. Awor e smoking aki ku legalmente ta tur snack tur kaminda ta bendé legalmente, ora bo kumpr'é, bo ta haña su kompañia banda dje, ta unda tin ku busk'é. Ah, porque me esaki ta e ta un flui. Pa cheiba ku marihuana. Ah, ok, ok. Anto esaki ta Esun de shek ku su flui huntu kuné. Anto prome ku smoking ta e flui aki nan ta lora pa al cheiba. Ma como Pero awor e ta legalmente bo por kumpr'é. Mi kumpr'é ayera pa mi komo prueba. Si, solo mi papia no berdad. Awor ta. Claro bo, M despues mi ta investigá. Si, anto si awor den bo nan hopi produk pasobra ta Hulanda mester disidí o gobierno por disidí ku e duna permit pa kafé awor bo sta na bende smoky no bo ta disani pa esnan ku ta huma chai ku marihuana awor ora bo yega na snack no bo ta pidi shek bo ta daña Si. Awor bo ta pidi smoky bo paña un paki sinku ni dies manda bisa Ma kaptao ma kaptao unda mester kumpr'é. No rabia pasobra mi no ta mi ta huma mi ta huma doi sheiba pero dame dame pa mi pa mi bo di como a komprendé. Bo no mester Dame esaki. Bo no mester huma doi sheiba pa bo komprendé. Ora bo yega na un snack bo kumpra e shek Si. nan ta duna bo e vloei pa lor'é ku Leo. Kuater sinku tantu. Perfekto. Si, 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 dor ku no tin kafeitje, manera mi chòmber a pidi, ku si bo por a bende e paki aki ku cheiba, si e tabata bende ku cheiba, ku e marihuana lo el a haña esaki a seka kuné. Korekto. Awor dor ku esei no ta permití, e ta pidi esaki. Nan ta kumpr'é. Nan ta kumpr'é nan so. Pero esaki ta destiná pa lora cheiba. Sí. Ok, m'a kapta bo bon bon. Awor, unda bo kumpr'é ku unda? Unda, unda tin ku kumpra e produkto? Na komo deu. Unda ta kumpr'é ilegal. Unda ta kumpr'é ilegal ori. Òf nan ta planta mi no sa. Hè? Sí. Òf, òf mi mester eliminá esaki for merkado. M'a komprendé. Pero dis pa e, sí. Pa bo, pa e komparashon. Ok. M'a kapta bo kiko ke. Awor. Otro kos tambe, bo ta mira ku e hulandesnan ta para pia duru derecho humano den prison. Ok, nan e nan a faya ku lei di komunidat, nan ta bai será. Si? Ok, nan tambe mester haña trato humano, si. Sigur, sigur. Awor, ta buta hopi énfasis einan, anto aki for tin hopi. Di derecho no humano con e pueblo cu dan atencion. E homber pober, e muher pober. Si, e balance, si e atencion ta bon. Hende cu faya cu comunidad tin cu sinti su castigo. Si. Pero e e enfasis ta hopi concentra riba esnan cu a faya comunidad, nan derecho humano tur cos, nan derecho a mester dje. Si, si, si. Pero menos atencion riba esnan aki fo, si. Ku ta traha, ku no ta faya, anto ku no ta haña atenshon nesesario den kuadro di derecho humano. Hopi bon bisa, pasobra mi ta bisa ken a bisa mi ayer, el a bisa ke no ke trese den nos ta sinta, pero el a bisa bèrdat, e derecho humano di esun prezu, ku mi tambe ta respetá, pasobra e ta prezu, el a hasi fayo, pero esei no ta nifiká ke no ta hende mas, su dak no ta lèk, e si ta kome tres bia pa dia, anto esei no nifiká ku mi ta odi'é ni rabia riba dje, pero aki afó. Tin hende ku no tin dak riba nan kabes, nan dak ta lèk, nan no tin por kome tres bia pa dia. Anto nos ta puntra nos mes, dikon e diferensia ei? Dikon e diskriminashon ei? Ta hopi tin kompañero Willem, pero e punto ta, mi ta kansa di bisa ke ta un proseso, anto dia sinku mei awo. Nos ta manda e señal. Claro, anto mandando esey tampoco nos no a yega ainda, pero tin cu sigui, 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 sigui pa hay un dia e yega. Pasobra e ta bay den un dos tres fase si, pero a lo menos mester cuminsa forma nos yunan, nos futuro generacion, pasobra ora sobra ta keda pa historia. E ta bon ku bo ta bis'é, pasobra hopi hende ta kere ku loke ami ku bo ta biba den awe, kaminda ku bo por sinta kinan papia sin un outo a kore yega bisa bo Roger ban. Mañan ami skibi den koran loke mi ke sin un outo a kore yega na mi kas bisa mi ban mi ta bai sera bo. E desaroyo ei di tabata no por a papia liber Ku nos ta liber. Tin hopi hende ta kere ku ta un regalo ku a kai fi shelu. Ta sangre el a kosta. Ta un proseso largu. Abo a yama esun di Catalina di diesocho 34 si 88 aña ku ainda no ta kla. Korekto. Tin ku nos a keda kla kuné. Si. Ku ami ku bo papia liber awe. Korekto. Si un polis tin ku e nos sera. Korekto. Ku Feliciano tin un radio ke por laga hende papia den radio kon tal nan tene nan mes ta regla. Un ta un ta regalo, ta lucha ta ta. Anto esei ami bo bisa, so pelota hacié rato caba, si, ami tin bon memoria, den e prome welga hamber den Vigil bay kerk, si, na Rincon el a topa mi, el a ofrece su radio pa kico haci, anto basa riba su radio e dia ey bo ta fai Bonaire tempo ey, si. Mi a organis'é, mi ta bisa kende den e komishonnan, mi ta presidente di Komishon pro Hustisia, ku su aporte komo bos di Boneiru liber pa hustisia, ocho shen hende a yega na Parke Wilhelmina, anto despues tambe a bin kambionan ku abuso polisial, tende ki rumannan, outoridat ta por respetá. Pero e tempo abuso policial no. A pasa midi. Ora nan bai cu bo, nan ta bui bo man den den guarda, anto nan ta bate bo cu klop, bo ta indefenso, esei ta abuso. Si. Anto awendia esei no pasa mas. No. Awel, si e pasa ainda, si si tin informacion concreto, nan ka misa. Bia afo nos ta bai afo cu nan tambe. Si, si. E ta un injusticia no. Si. No, no, pero, pero loke, lo, pero e mensahe ta, wak, mi, mi ta kere ta bon ku bo ta bisa asina, e mensahe ta ta un kaso. Pasobra si e sosode un kaso, e, e ora ke bira struktural si ta basta. Si, anto e tempu e ta asina. Si. Anto, E mas di un kaso. Korekto. Anto, mi, mi ta rason, anto un kaso. Si. Korekto, No. pero e tempu e ta struktural. Ja. Ami no tin informacion awor aki cu tin un caso si. Y si tin, sali bini dilanti. Esunnan cu a pasa awor aki, esey mi ta splica, yega cerca mi. Mi ta atende, mi ta atende si si, pasobra a bin bek awor ey, ta Bos Boneiru ta dun un aporte grandi e tempo ey, si, anto. Pero loke loke bo bo mensahe grandi tabata y tak te hina cu hende mester comprende ora bo ta lucha contra inhusticia en ta cambia mañan. E ta un lucha continuo, un ta un lucha cu bo ta cu ta caba. Locual mi por bisa ta, no, den lucha pa husticia un cara mi tin, si, no dos cara. Anto esey ta un principio. E di dos principio ta cu den lucha pa husticia mi ta bende nuena afo. Pero bo por ta mi mama, mi tata, mi kasá, mi yunan, ruman, tantu ku tio, si e momento ei bo ta un opstákulo den kaminda pa logra hustisia pa shen, ta botá bo opsei. So mi ta apliká hustisia di klase. Mi por prediká un kos, anto mi ta hasi otro. Ok, si mi bisa awor aki, mi por sali Maria un nor den un risolo ku un blòki manteka den mi kabes, e no ta dirti, e ta bira masif, so asina ta. Si mi bisa ku mi no ta metí den un krimen di un baki mundo, asina ta. Si mi bisa ku ani Ex fiscal mayor Van der Krabben ku Van Delft, si ku e ultimo di e servisio di inteligensia hulandes ni tampoko FBI, Interpol, si e bo mishi ku mi ta lucha pa hustisia, asina ta. Anto dia mi pueblo, bo sa ntende no ku lokual ku mi a bisa aki ku mi ta meti den un krimen laga mata mi. Sor mi tin dos cara. Pero nunca lo no yega asina leu. Dikon? Pasobra traicion al patria se paga con muerte, anto mi por traiciona patria. Korekto. Creo ke esei ta hopi hopi importancia. Anto bini bek un rato loke bo a bisa di di Parke Wilhelmina e tempo ei ku seishen, sheteshen hende a yega, ta pasobra e mensahe a wordo komprondé. Korekto. Ku e tabata ni kontra un partido polítiko, ni kontra un gobièrnu, ni e tabata E ta kontra inhustisia. E práktika di inhustisia. Sí, Anto inhusti. Anto e tempu ta ta abuso polisial. Korekto. Sí, sí, pero awe no ta abuso polisial manera e tempu ya a. No, no, mi sa. Pero awor ta otro sistema di patria. Sí, ku ku ta tumando lugar inhustisia. Sí, basta. Awor, e echo ku bo ta bisa Ku abo hasié na, mi ta kòrda na 88 si ku mi. 88, No, no, 88, si, 88. Si. Promé ku bo, inhustisianan a tuma lugá. Juntá bo a a bringa kontra dje, otro sindikalistanan. Siglo pasá, Maria Catalina Si. a bringa kontra inhustisia na Fontein. Promé ku esei, Bajan Karpata, Korekto. Tula a bringa kontra dje. Promé ku esei, i awor aki den otro pais ta Martin Luther King ta bringa kontra inhustisia, a bringa kontra inhustisia. Pero ta un lucha kontinuo. E ta un proseso. P'esei mi ta bisa bon kla, si nos wowonan no ke mira e realidat, nos ta biba por nada. E ta un proseso, pero nos no mir'é tampoco si, a lo menos si ami ku Piloto i otronan, ora ei e spiritunan di Tula, Martins i otronan por sosegá. Anto ora nos no ta sosegá, mientras tanto nos bisnieto, nieto un sigui, bo comprende? Ku esei nos por bisa, pasobra nos debe seri ora di, ku esei nos por bisa tambe nos tin otro kanshon pa mustra ku e spiritu ei. En por drumi no. En por drumi. No. Pasobra mientras ku tin inhustisia. En por drumi no. Laga nos skuch'é. Si bo ta kere rebelion prinsipia, peka tribunal. Tula bajan di merced i otronan a kaba. Anto bo ta gran kibuká. Si bo ta kere rebelion prinsipia, peka tribunal. Tula bajan di merced i otronan a kaba. Anto bo ta gran kibuká. Banda ku tin discriminacion di clase, inhusticia social, desempleo, explotacion di hende, opresion. Banda ku tin discriminacion di clase, inhusticia social, desempleo, explotacion di hende. Opreshon, hamas espiritunan rebelde aki lo por sosegá. Si bo ta kere rebelion prinsipia, e katibunan Tula basha riba dje i otronan a kaba. Anto bo ta gran kibuká. Lemanan dje lucha di e hombernan grandi aki tabata libertad. Trato humano i hustisia. Lemanan dje lucha di e hombernan grandi aki tabata libertad. Trato humano i hustisia. Si bo ta kere rebelion prinsipia p'e katibunan, Tula Bajan riba dje i otronan a kaba, Anto bo ta gran kibuká. Si bo ta kere rebelion prinsipia p'e katibunan, Tula Bajan riba dje i otronan a kaba, Anto bo ta gran kibuká. Si. Ta e gritunan. Ku ta i ta kumpañá tur lantamentu meskos ku Belé. Bos awaseru netu duru. Ku ta kumpañá tur orkan. Belé. Bos awaseru netu duru. Ku ta kumpañá tur orkan. Bos awaseru netu duru. Esei ta caminda e ta canta cu si tur hende ta kere cu door cu Bajan captura of otro lidernan ca bringa contra injusticia ba muri cu nan spirito a bay sosega e no ta. No, hamas y nunca no. Hamas y nunca. E ta un proceso largo ke men di si nan a kere of personanan cu ta kere den rebelion di catibu cu Tula, Bajan Karpati y Munse a presencia cu a termina nan ta keda ekiboca. Anto e ta bisa mester ta un distinción, un sexta clase. Anyway, tur e cosnan ey Ku mi ta stando ku ta eksistí e spiritunan grandi ei nan por sosegá no. Awor ban bisa, segun e proseso ta bai, aki 50 aña nos no ta ei, tin progreso, nan por sosegá nan spiritu. Ora ta di nos ta keda zweef. Sí, sí. Ta manera nan kanta Tula no bira no bira kara ainda. Sí, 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 sí. Pero e punto ta, ok, laga nos sera asina aki. Bo a splica na un manera cronologico bon na mi parecer un tin duda den dje. Kico bo mensahe ta pa djaweps awo? Mi ultimo mensahe ta awor aki na tur cu ta scucha pa haci acto di presencia esunnan cu por cu fisicamente ta bo cana e trayectoria di Cas Sindical Parke Wilhelmina ok pero tur otro Pa motibunan di edat òf salú ku pia o nai bin Parke Wilhelmina mi ta asumí ku e funshon mester tin algun stul pa e esnan ku tin problema ku por para e dia nan yega dirèkt einan. Si un boka bisa otro e men di bosan sa i bosan komandante mi ta kaba splika ku den lucha ku hustisia yun bo mishi yun agente yun FBI nada un kar bo tin. Anto asina ta, ke men awor ta e momento pa bosnan mes, bosnan yunan, nietunan, bisanietu, tuma nietu. Bosnan yega, por fabor! Esei tabata Gijsje, Roger Gijsbertha, ku na un manera kla a splika ku e manifestashon ku tin dja webs awor ta un manifestashon pro hustisia, kontra diskriminashon, kontra hasi diferensia den hende i ta pa nos tur. Un tin nada di haber ku koló polítiko. Nos tur ta ferwagt bosan djaweps awó na e manifestashon. Nos ta bisti e programa ku e tres kanshonnan ku el a bisa awe, Yamada, Petishon na Dios, Plegaria pa dun'é forsa, Nos ku ta sinti nos mes estranhero den nos propio pais i e spiritunan ku ta kontra inhustisia no por sosegá tanten ku no tin ta reina hustisia sosial den nos komunidat. Te mañan ku Dios ke. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra traha. duru, mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sabon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi por dispidí. Dios, dunami un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp di envidia, sino mañan ta nos tur ta mal pará. Dios duna mi forsa pa mi biba, Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sabon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña kolerá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta i sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi por dispidí. Dios, dunami un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp di envidia, sino mañan ta nos tur ta mal pará. Curasoleño, abri bo wowo awor. Curasoleño, realisá bo balor. Nan ke purba pinta bo di tristu kolor. Semper nan lo bisa bo ku abo no por. Curasoleño, duna bo isla amor. Curasoleño, bo kultura no tan inferior. Nan ke kita bo idioma, bon orguyo i fe. Ta bo mes mester bringa, si bo no ke pèrdè. Curasoleño, bo isla no tin laman, ya no tin playa, a bende tur mi ruman. Kibra naturalesa, remplas'é ku beton, bende tur patrimonio, mata Plaza Brion. Curasoleño, sea bon atvertí, di un forma moderno, nan tin bo oprimí, nan tin bo na kadena, ta bo no ta mir'é. Tin a yega e momento pa bo ranka kibr'é, kita nan maskarada, wak e berdadero kara, anto lo bo ripará, anto lo bo ripará, ku den bo tera, den bo pais, strañero bo ta. no tin lama, ya no tin playa, a bende tur mi ruman, kibra naturalesa, remplas'é ku beton, bende tur patrimonio, mata Plaza Brion. Kurasoleño, sea bon atvertí, di un forma moderno, nan tin bo oprimí, nan tin bo na kadena, ta bo no ta mir'é, i a yega e momento, pa bo ranka kibr'é, kita nan maskarada, wak e berdadero kara, anto lo bo ripará, anto lo bo ripará, ku den bo tera, den. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai.